Salvete plurimum! Nomen mihi est Magister Craft. Togam pullam gero, quod pro dolor amicus meus mortuus est. Itaque hodie de sepulchro Romano discetis. Venite mecum ad sepulchrum Romanum. In Roma antiqua, Romani corpus mortui non in terra ponebant. Primum Romani corpus mortui in rogo incendebant. Tum cineres mortui in urnam ponebant, pauperi mortuos suos in sepulchris humilibus ponebant. Collegia mortuos in columbariis ponebant. Ecce sepulchrum amici mei! Vale, amice care! Divites mortuos suos in sepulchris ornatis ponebant. Ignoscite mihi, oh, oh. Salve. Augustus sibi mausoleum fecit. Venite mecum. Ecce mausoleum Augusti. Mausoleum est sepulchrum magnum. Mausoleum Augusti sicut tumulus est. Supra tumulum, supra mausoleum sunt arbores. Post mausoleum hortus Augusti est. Spectate! Bene. Nunc in mausoleum intremus. Ecce, ante mausoleum sunt res gestae Augusti. Intra mausoleum urnae et imagines sunt. In medio mausoleo est cella imperatoris. Hic sunt cineres Augusti, sed intrare non possumus. Nunc ignoscite mihi, sed cena in honore amici mei erit et ire debeo. In sepulchro cena in honore amici mei erat. Quam bona erat cena! O, expectate, vos creditisne vos phantasma vera esse? Ego non certe, sed amicus meus Quintus. semper dicebat ita: Nescio. Ad domum eamus, nonne? Valete.